He nda Joboy Vhatondi aka the Beaton Mayor vha zwi ḓivha ra tea a pfala mukosi mungafho ri vha ro vhuya ḓivha venḓa ḽawo. Mbekanyamushumo ine ya vha sumbedza uri miri ine vha dzula nayo hanefho hayani miri ine ita zwithu zwa vhukuma, miri ine i ḓo vha thusa, ndi miri ine i ḓo vha lafha. So nga dzina ndi Vhatondi aka the Beaton Mayor vha zwi ḓivha ri vha ro ḓa futhi ro vha ḓisela muṅwe muri. So ṋamusi ri na muri une wa vhidzwa upfhi ndi muluvha. Muluvha upfhi u na ḽiṅwe dzina fhedzi ndo balelwa u ḽi wana hanefha kha dzi comment box vhathu ni ḓo amba uri u muri u dovha wa pfhi mini. Ho muri ndi muri une ro aluwa nawo na hayani ri u vhona sa ḽiluvha fhedzi hu na zwine una una vhuhali hune ha ita wone. So ṋamusi muḓivhi wa vho riṋe u ḓo ri bvisela khagala uri ndi muri ḓe hone uri itela zwifhio na zwifhio. So kha vha dzule na riṋe sa nga ḓuvha na ḓuvha ḓivha venḓa ḽo ḽi vha bvisela khagala kha miri heneyo ine vhone vha tshi i vhona vha i vhona sa maluvha, vha i vhona sa tsheṋe, vha i vhona sa zwifhio na zwifhio. So vha ḓo vhona zwinzhi ndaa. Sa nga misi vha zwi ḓivha ri dzula ri tshi vha ṱalutshedza uri ri tou bva pfulo ra ṱoḓana muri une ra khou amba ngawo ngani ngauri ri itela uri na vhone vha ri thembe na vhone vha ḓivhe uri mafhungo ane a khou amba ndi mafhungo a vhukuma kana zwine ra vha ri khou vha bvisela khagala nga miri yeneyo ndi mafhungo ane ro tea ra ita research kana ṱhoḓuluso uri vhaḓivhi vha ri vhudze uri u muri na ndi u thusa zwifhio. So sa ṋamusi hanefha ro bva fulo a ri ho tsini hayani, okay ri mahayani fhedzi a ri tou vha tsini hayani, kha vha kha vha sumbedze kha vha vhona kha zwi vhonale uri ro bva fulo ri yo ṱoḓana muri uyo. Fhedzi ndi muri une ro aluwa nawo hayani ndi muluvha, muluvha u funa ḽiṅwe dzina ḽine muḓivhi washu khamusi u ḓo vha o no ḽi wana kana vhone hanefho vha ye vha tsheke vha sedze vha ḓo kona uri vha ḓo kona uri vhudza vhona vhone uri dzina ḽa uyo muri ndi ḽifhio fhedzi hoyo muri muri une wa ita zwithu. Uyo ndi wone muri washu une ra u vhidza uri ndi muluvha. Muluvha u wanala fhethu hune hanga ndi mudavhini fhedzi hu si kule na mahayani. U nga ri u vhidzwa upfhi muluvha ngauri ndi muri une wa mela maluvha matshena khea ane a vha o naka nga maanḓa. Zwezwiḽa kale nṋe ri tshi khou aluwa ro vha ri tshi i tambisa ri sathu ḓivha uri zwi na mushumo. Ayo maluvha manakanaka ane vha khou a vhona kha uyo muluvha washu ndi one ane a vha mushonga. U ya nga ha vhaḓivhi hu pfhi maluvha ayo a fhodza maḽaria fhedzi a u fhodzi maluvha hu tou vha uri maluvha ayo a shuma u ita dziphilisi dzine dza fhodza maḽaria. Vhane vha zwi ḓivha kana vho no dzi shumisaho vha ri a dzi ḓifhi na luthihi fhedzi dzi a fhodza. Zwino muluvha u rwa zwiṋoni zwivhili nga tombo ḽithihi, u dovha wa shuma kha midzi yawo. Midzi ya muluvha hu pfhi i shuma u fhodza zwilonda zwi re nga ngomu thumbuni, hu pfhi ya vhuya zwi pfha i tou fara ya bubudza. Ndi yone midzi ya hone ine ra khou amba ngayo yeneyo yo vha i lavhelesa. Zwino muluvha uyu u na tshaka mbili, hu na houḽa wa maluvha matshena na wa maluvha matswuku na tsinda ḽa hone ḽi vha ḽi ḽitswuku. Zwino vha ṱhogomele, hu shuma hoyu wa maluvha matshena. Wa maluvha matshena ndi hone hune ha pfhi u itiwa nga vho dziphilisi hedzo dzine dza pfhi dzi lafha maḽaria, honeha uyu wa mavhala matswuku ri vha ri khou ṱoḓesa nga maanḓa mudzi wawo, mudzi wawo ndi wone une wa pfhi u lafha zwilonda zwa thumbuni, ri tou tupula muri uyo ra vhuya nawo hayani ra khatha midzi, midzi iḽa ra ya ra i vholomisa ra ya ra i gwagwamisa u swika ri tshi wana maḓi a hone o no shandukela zwavhuḓi a maḓi o no nwea. Ndi hone maḓi ane mudzi uyu ni vho khou lavhelesa afha a tshi bva khawo ndi hone ane a lafha zwilonda zwa thumbuni, zwi nga vha zwi si na ndavha uri ndi dzi ulcer kana maṅwe malwadze. Kushumisele kwa muluvha kuvhe ka dina, vhone vha dzhia muluvha uḽa wa u ka vha tshi vhuya nawo hayani vha thathela maluvha haaḽa matshena, ndi hone ane a pfhi hu shumisiwa one, ndi hone maluvha ane a pfhi a shuma u ita dziphilisi. Riṋe hafho ro ḓi tou kuvhanganya muluvha muṱuku ndi ngazwo khamusi vha tshi khou vhona maluvha a hone a tshi nga ndi maṱuku, fhedzi ndi hone maluvha e vhaḓivhi vha vho riṋe vhe vha ri ṱalutshedza vha ri hopfi hu ye hu yo kiwa hayo maluvha ndi hone ane a ita dziphilisi. Philisi idzo upfhi ndi dzone dzine dza lafha maḽaria a dzi vhidza a pfha, maluvha a hone ndi ane vha a lavhelesa. Vhaḓivhi vha tshi zwi amba vha ri idzo philisi dzine dza itiwa nga maluvha dzone ni ḓo nwa fhedzi a huna u pfha muḓifho, philisi idzo pfhi dzi na taste ine a i ḓifhi fhedzi khamusi ano maḓuvha ngauri dzi saintsi dzi khou ḓi dzula dzi tshi gonya dzi tshi ya zwi ḓo vha zwo no itiwa nga nḓila ine khamusi na muḓifho wa hone u ḓo vha u tshi nga khwine nga maanḓa kha vhana ngori vhana a vha nyagi u pfha zwithu zwino vhavha. Vha zwi dzhiele nṱha, philisi idzi dzi itiwa nga maluvha matshena hu si matswuku. Aiwa vha zwi ḓivha nḓevhe ya tsini ya ḓipfela maṱo nahone a to vhona venḓa a ḽi ladzi ṅwana na nḓala venḓa a ḽi lwadzi ṅwana malwadze arali vha kha ḓi dzula fhethu hune hu na miri ine vhone vha vhona sa tsheṋe vhone vha i vhona sa maluvha vhone vha i vhona sa tshithu tshine a tshi vha thusi nga tshithu. So kha vha dzulele u ṱalela, kha vha subscribe, kha vha rwe notification button uri vha kone u ḓivha manzhi nga ha miri ine nda vha ndi khou vha ḓela nayo. Nga dzina ndi vha Tondi aka the B Town Mayor na thimu yoṱhe ya Ḓivha Venḓa Ḽau. Ri khou uri ri khou ḓisa khuwelelo uri vhathu ri songo zwi dzhiela fhasi, sherani ni vhudze na vhaṅwe. Miri ine ra vha ri khou amba ngayo ndi miri ine matshelo i ḓo vha i khou ni thusa. Yeah, yeah, yeah. Let me take you to my father.